Maikanem Abilin. Tinapalabas nagpakada ni Ela kini Don Simon amapan na sarungkaran ti Kalapaw day di Marina agayim na. Saan lang ay manugot ti Don no di pa'y kat simurot daytoy. Iti Kalapaw nadlaw ni Ela asa na matimtimag ti Don. Aging gapim manaw day ti Kalapaw. Nagawid ni Ela iti mansyon, ket napanmat ni Don Simon iti asyenda. Iti sabali a bangir, simmarong karmet ni bakat ingga iti asyenda, ket ni Victor tinadanon na. Iti panagsarsarita dagiti dua, binagbagaan ti bakat ni Victor. Iti rabi, agsarsarita da Bart ken Tung'an. Insingasing ni Tung'an ang mapanday ti asyenda, ket ipatungpaldan ti plano da. Itagagayem, adtoin tituloy iti nobela tayo na Pauluan. Maikanem Abilin. Mapanta di asyenda. Anya ti ramidon tayo di asyenda, katarabiin. Patayan tanday di nga Ignas. Anya? Dahito yung tikundaway, boss. Patayan tanday di nga Ignas. Agpampanunot ka kadi, Tung'an? Wen, boss. Kinunagmat asan pa ita. Agpalabas tapay iti sumagmamano a bulan. Di akon makauray. Unay kan aya, Tung'an. Usaran matapanunot mo. Unita, ipatungpal tanay ta plano ta. Ngam saan pa'y nga ita? Di ka nagpilit, salbag ka. At tungpal ka, tapno nasayat ka. On, boss. Magpalabas tapay nga rod iti manuabulan. Nasayat, Tung'an. Manulangin na bulan, nagbakasyon tanton gayem. Kalpasan na, panagsasarat tumanan. Wanlando, no pa'y ag third year high school tanto, ano san talat tayo? Wana, gayem. Malagip ko ni Ami. Oh, apay ni Ami. Sayang. Saan nga agad Adam? Sapay lang ko matayong pun umay panagsasarat atag-enroll to matay. Barang lang, Lando. Sayang mat no di na ituloy ti panagadal na. Kaskada ta. At damat kaya't napagbalinan. Kaya't na ti agbali na maestra. Uy, nasa una dahi ta kanyak. Sapay ko ma. Tamaragpat namat dahi ta nga rapahap na. Sapay ko ma, Lando. Simon, Romuara. Sa di no ti papanam. Inakman sa rungkaran, tigayem ko ani Gloria. Ay sinerak yu ti balay na. Pwera ak, dabart laeng tinang serak. Apay mapan mo sa rungkaran. Kayat ko laeng asarungkaran, kan kumustaan. Inak kampay idi, makipagladingit, itinapasamakan ko ana. Duan a bulan tinapalabas. Gayem mo, kakawang pa. Di ka ban kunakmanan, Simon? Saan ka man akong didalos? Wano kong disayaat? Gaputa rin no karmatlaang tapanunot mo? Anya. Agpadatalaang, Simon. Amangan no kayat mo ako yogan nak, amang sarungkar, itigayam ko. Di nakiraman iti kalukwam, Anita. O sige, addakan ka. Ni Bart nga rod ti kadwa. Senyor, inyalaan kayo iti inuman nyo at tubog tinyawg. Agtoy aw. Agyaman na Ignas. Kaya't ko tagtalinan dito hasinda. Ay, nasaya at mat senyor. Iti kasta. Adakad kadwami kin ni Victor iti daytoy apag na naidan may. Agyaman akin ka. Napudno ka katalag ko. Sipud siga ti katalag ko. Ado ti may submit mo a kwarta. Huwin senyor. Ta sa anak mo't niya may nakusit a tao. Nadalos ti trabaho.
napudno ak ngagsirbe iti amaw. Ken, iti trabaho, senyor. Dahil tati magustuakan ka katalag Ignas. Katnaawan ka, kasanon ti asyenda. Si kalaang ti talgag. Kabayatan niya addaak dito asyenda, senyor. Asikaswag na imbag da asyenda. Agyamanak. Sapay ko mata saan ka maumuman dito asyenda. Sapay ko tagnanayon ti panagserbim kada kami. Ay uhun senyor. No, lakit day, ta addaak pa iti abiyag. Dito yaklap ta asyenda. Ne, kaslay bagbagamon amatay ka, Ignas. Maditikas ta. Apay, kayat munti matay? Ay saan senyor? Addayamat mangayat amatay. Mas dawak ngamin kadagita ngay bagbagam. Nasa oklaan mayat, senyor. Ta di tayo matammo ti biyag tayo. Alah, umay ka, Ignas. Inumantan to sa ganam at ubog tinyog. Uwen, senyor. Nagagat ka talaga, Victor. Kastaman ti kayat bukan ka. Nanagam ka nga ubing. Kalpasan ti panaglabam iti kausta. Adda ka man hindi ti kusina nga gininaw. Wen, Mang Ignas. Masapol nga man nga gagagatan. Kababain mat kada kayo? Nasimput ka, Victor. Sapay lako taag na nayon day ta kinasimput mo. Iso asaya aton ti panagatal mo. Tati kayat ko, agbalin ka, apade. Ha? Padi manan ti bagbagayo, Mang Ignas. Wen, Victor. Maibagay nga minken ka, ti agpade. Gaputan nasimput ka. Nanagam ka pa'y. Mang Ignas. Laglagi pamkoma, ti kayat ko apagbalinam. Ha? Uwan, Mang Ignas. Laglagi akanayon ti kayat yung apagbalinak. May sapadi. Iti kasta, si kanto ti agpade, dito'y San Isidro. Kakabsat, apadak ang makitagtagad dito asyenda. Dumngeg kayo iti ibagat. Anya day ta, Mang Ignas. Person nyo dito. Umadani manen ti apit. Iso akayat ko, asaya atin nyo latati trabaho yaw. Ngamen, nasingpet ni Senyor Simon kadatayaw. Ipapaay nati umnaw apara kadatayaw at trabahador na. Ited nati umno abingay tayaw. Ket no addan tupay kawadwadan na ti apit tayo ita. Amangan no addan to man ng bonus tayaw nga ited ni Senyor Simon. Makitak metkiday ti kinagagityaw kakabsat. Napudno kayo ngagsirbe dito asyenda. Lupay kasta. Kayat kulata nga ibaga. Nga itultuloy yaw, ti kinaanos yaw, iti trabaho yaw. Gamen, nariga ti maawanan iti trabaho, kakabsat. Agyaman agmat kada kayaw, kakabsat. Takas dadaulo yaw dito asyenda, kas katalag dito asyenda, natulnog kayo abain. Awan ti saan yagtungpal kada kayaw, kadagiti amin niya ibagat. Awan ti agreklamaw, kadagiti paganurutak. Kaputa, pagsayatan mi ti amin paganurutan nyo, Mang Ignas. Kahit agyaman agmanayin kakabsat. Gapaw, takas dadaulo yaw, amuda nga irespeto. Victor, kita lagi ti tumatayab nga dati sang day tadakila kayo. Makay ayaw da buy-buyaan. Uwan nga Rod, itay pa yatang tangadag ida. Dagiti launi da ti mangmangag. Naimbag pa'y dagita at tumatayab, tawan ti problema da. Ha? Ang da tayo tao, ado ti parikot adumtang kada tayo. Anya nga Rod nga ikat tao tayo mat. Saan tayo mat at tumatayab akas kadakwada? Wala niya. Uminom tayo pa iti tsaa. Ano san tayo ti tsaa? Day tayo bulong day taa makaagas. Iso ti ilot-lutok nga ininuman mi kaninanang ko. Makaagas ka no ngamin.
Wan, amok da ito'y. Talagamot at siya da ito'y, ami. Kahit pudnot ikunam. Makaagas da ito'y. Mayat. Magustuak ti raman na. Ala, mangan tayo pa iti kamote. Iti kasta, mabusog tayo. Wanya, kasano lando? Agsinatan dito'y? Wan, Victor. Sige, agan nagkagayam. Amangan no makasalaw ka dita iti dakes sa tao. Orisi ka. Aganat ka, mayat. Awan ti pagpaggadak iti dalan ko ama pa ni di asyenda gayam. Ngamin, nalingad day di adalan. Da kami lang ti makamu iti day di adalan. Sige nga, Rod. Inakuntayin kamot tayo. Ha? Victor, kabalyo. Agawan, aglamang ta. Dito'y. Tay palsin ko. Isaganak. Ha? Aday ta, nabalakon. Kasi dagan. Itan. Aneh kau. Jablo kaya. Asino kayo naglimlaman anang tiro itu rupa. Rumor kaya. Matiliw kayo lang paltugan kaya. Victor, amangan no makita na ta dito paglimlimangan ta. Basta di ka natagari. Kundi ka kutkuti. Tapno di na makita to'y naglamangan ta. Rumor kayo dinan. Amog tipag lamlamangan nyo. Hindi kayo rumor, paltungan kayo. Bilang nga. Isa! Dua! Victor, Akwaman ang makabilang nga itilima. Hindi kayo pala rumor, paltungan kayo. Di ka natagari. Ulit at kag bilang. May isa. Dua! Talo! Upat! Lima! Victor. Sana dito iti nangiturongan na iti paltog na. Basta di ka natagari. Ikang kayo iti pawayway! Mati kayo rumor kita. Talaga ada ita ulo yo ti puntaak. At sigurado amatay kayo! Victor, kasamutan. Ano dyan ang ko akan albong? Namin na adoday giant Amangan na dalanto kan Victor ti pinaltogan da. Agparparik na kanyak at dakas ti napagtanda. Surutak ida. Wan, surutak da Victor kan lanto. Talaga ka dia diyo kaya rumor. Salbag. Ayan nga tati paglimlimangan da. Diyak ida masiripan na. Sino nga taday ta naglay nga tumiro? Anay. Nasakit tinapuntaan iti batong entiro da. Rumor kayo ano saan? Aguray ka lang kabalyo. Rumor kayo kadi ano saan? Ti karisapong tayo siya. Kamatag. Karisapong! Mabitang! Uray na! Karisabong ko na lando. Uy, karisabong tinangig kong imbalikas na. Orayan na karisabong ko na. Ni Ami Dayjay. Umay-kan. Surutan ka Dayjay nakakabalyo. Amangan no pudnoan ni Ami Dayjay. Umay-kan. Darasan. Ayan day diya karisapong. Nasiglat Diyak mo tan makita. May ayaw ka talaga kan kuana. Sana nga may ayaw no di makaritak. Karkaritan na ka talaga na diya karisapong. Hey. Ijay aban dati pagturuan ta. Hey. Ditan, umayan. Ang turong diti ayan ko. Isuday to tay lalaki akayat na timang kundahoy kanyak. Sa
saan na kumamakita dito naglamangak? Ang mga napatayin nakto dayta, no makita nak dito ay. Ha? Din sa ganiti kabalyon. Sapay ko mata saan nga agturong dito naglamangak. Agbaligi nga taan nitong an itigagam na kini ami. Gagayem, di uliwa na dinggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributazo. Sound effects Glenn Binawe. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon Maikanem Abilin.